Acara live kita bersama Temu Karya Tunggal Kayun. Dan saat ini krunya pada lagi begelak-gelak atau beristirahat riang. Lagi begelak-gelak sambil beristirahat riang, ini dia aktivitas kru-kru. Beristri, saya beristri. Istirahat, istirahat. Istirahat. Kalau yang beristri baru. Oke guys, kita masih bersama Putra Sasaka Entertainment. Nah, jangan lupa untuk di kraek dan disubrek channelnya. Tentunya bersama kita di sini Bobos Lombok, Malik Lengat. Di depan kita ada kru-kru yang lain juga, kru-krunya Temu Karya. Di sini bareng pemangku-pemangkunya. Endi? Endi? Ah, ndeq jauq dompet ke. KR Lombok, mbe taoqne? Di Persori ya. Di Persori kita disuruh rahasiakan lokasinya. Aneh sekat nabuh cilokaq ne. Aneh sekahe ne aneh. Weh, sekahe. Weh, sekahe. Aneh nabuh ne. Dulu YouTuber. Sili sekahe ne tesuruq jabaq ne. Dedeman kancaq, guys. Iya, iya sekahe saq girang sugul komedo nono ne, guys. Paling demen ke syuting ne, paling cantik ne leq sekahe Temu Karya. No, aneh be perhatian komedo nono. Nah, murah senyum. Nah, yang ini pertuanya atau pemangkunya orkes Cilokaq Sasak dari Temu Karya. Apa no? Apa no? Oh, tit. Ah, tit, tit. Kode kadu nah. Kode kadu. Beko, mbe taoq tie, Bang? Dari Beko menanyakan lokasi, mbe taoq tie, Bang? Nah, ini Akang Gendang, Akang Gendang yang bernama Sadidul, Sadidul, Akang Gendangnya Sadidul ini. Kak Beb hadir, Pahang, mbe jap tie, Bang, Bobos. Mantap, bin mantul. Terima kasih. Di sini ada Abang Gading, Gading apa channel? Gading Nak Sabandi, ya, anggota KLS juga. Gading Nak Sabandi. Terus apa aran channel? Apa aran channel? Arya Lombok, ya. Bagi Pria Official. Bagi Pria Timuq hadir. Selamat pagi, Bagi Pria. Salam dari Jawa Barat, Bang. Waalaikumsalam. Jedot. Tunggal Gali Official, mbe taoq tie, Bang? Beko, lokasi rahasia ruen. Agaknya kayak gitu. Sedikit dirahasiakan untuk lokasi. Kita berada di Repuk ini, di Repuk Katok. SBTK Community. Lagi di mana ini, Bapak? Ya, kita lagi di Rekuk Katok ini. Rekuk Katok, Kecamatan Jerowaru. Yuk, kita lihat teman-teman Temu Karya yang lain juga, guys. Nah, di ruangan ini juga mereka berbagi-bagi tempat ini. Nunggu rayangan bae. Sekahe ni rase tumpuk diriq, naraq nutu araq nete, tabeq walar. Salam tipaq saq gagah no. Saq mbe jaq ie, saq mbe jaq ie saq gagah no. Sane sing kene, salam jok sane. Waalaikumsalam. Ah, waalaikumsalam, muni neno. Pejah. Side seker, Adam Temu Karya, guys. Lagu Bagi Pria Official, lagu yang Malik request. Oke, nanti requestnya sudah di apa nih, teparan? Ah, requestnya sudah dikunci. Nanti. Insya Allah nanti setelah acara pengiringan kita akan putar lagunya. No, kan penyanyian mana, guys? Dedare dasar, lueq gamaq bajang, leq-leq nine. Nih, apa malik? Request. Baru datang deh, Bang. Nggih, baru datang nih Tunggal Galih Official. Kami berada di Gubuk Tit bersama rekan-rekan. Tit. Lokasi kita sekarang berada di Tit. Habib Adib Tantowi, mbe bebalu saq tebel puput, tebel kincu. Ah, baret-baret boyaq bebalu. Sabar, sabar guys, sabar, sabar. Baru istirahat dulu nih. Ya, ini Ejen. Perkenalkan satu-satu. Ah, perkenalkan anggota Temu Karya satu per satu. Yang ini namanya Abang Kumis Tipis. Siapa nama side, Abang? Kumis tebal dia. Oh, Kumis Tebal. Ya, Abang Kumis Tebal. Heran side. Dia lupa yang lihat undang ke dia. Hah? Ini personil yang ini banyak digemari cewek-cewek, cewek-cewek cantik di Tundak atau di kampung darah cantik Tundak. Ah, kalau yang ini namanya Agen. Ah, apa? Ejen, Ejen, Ejen. Ya, Ejen. Yang dulu sempat kena pas Temu Karya kecelakaan, yang kena di bagian sebelahnya itu. Oh, juga apa nih, nih? Luan aran dia. Apa arannya? Request lagu Manggis Kuning. Salam jok Bapak Mangku, Bang. Oke, waalaikumsalam. Nanti kita sampaikan salamnya. Salamnya, Bapak Mangkunya di sebelah sana. Tunggal Galih Official, Iwan araq tejaq. Iwan araq tejaq. Mbe, hari hadir. KR Lombok. Ah, sane jaq, sai aran ne, kenalan aja. Sai aran side? Jeff. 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 Ah, ini dia salah satu juga personil namanya Tit. Rahasia. Simpel namanya, guys. Tit. Oke, guys, kita lupa ada yang nge-request dari belakang ini. Bukan belakang kamera, di belakang kita sendiri ini. Dan yang terakhir, Icos. Nah, ini dia Icosnya. Icos Temu Karya Tunggal Kayu. Ya, iya, wah, potongan Adam no, iya, run Adam no nih. Saq girang benyanyi, senine ndeq manoleq mopoq no. Ye nih penampilan, guys. Coklat deh. Ndeq jongkok. Azhari hadir, mantap. Dua nih, dua. Baru no. Ini apa nih? Kasmaran. Ditawan. Enggak ditawan. KR Lombok. Azhari hadir. Nah, guys, kita sambil perkenalkan, ini adalah Pertua 02. Ya, pertuanya 02. Apa itu pertua? Penoaq, guys. Kalau pertua satunya di sana, dia di sebelah sana. Ini Pertua 02-nya. Atau sekaligus teknisi Temu Karya. Terlaju mah sedot rokok julu mah. Nah, boya diriq mbe mah. Oke guys, kembali lagi bersama saya di sini. SBTK Channel. Ya. Jangan lupa di-kraek-kraek dan jangan lupa di-subrek. Ini dia SBTK Channel. Kan kah Bang Apok? Jawab, Pak. Ah, jawab. Iya, nih. Ndeqman, dalem beli rabu nih unin cerite. Mana anu? Apa anu? Kalet makur bangket. Wah, telepon nih, lu beli rabu. Masih sibuk kali bangket. Piaq bale lemaq. Mbe daun sang idola, Guru Muta, ndaq pinggitan Anam Melong. Anam Melong lagi sakit. Ndeq, anu, nyonyongnya lagi sakit. Anatit sedang sakit. Ya, Anatit sedang sakit, guys. Rokok bersih isi tutup mulut. Oneq di mesaq anu no, ya. Gerah, menonan tandar. Oneq di mesaq kemeh geno. Oh, atau ngaji nih, mono. Astaga, unin terus. Tunggal Galih Official. Lembe ta dia. Kami berada di desa rahasia ini, guys. Gubuk Tit. Kita sedang berada di Repuk Tit, Desa Tit, Kecamatan Tit. Ya, itu adalah sesuatu kode dari rekan-rekan Temu Karya sekaligus dari panitia acara. Fahri Azam, leq Irama Dopang, jaq tetep hadir Bang Apok. Nah, iye, leq Irama Dopang. Anu, bejajan tetep baru. Tetep hadir. Berarti bejajan baru nih, guys. Baru dalem berabuk nih kan, dan Irama Dopang taoq nih. Lamun kelemaq aru lampaq jaq ndeq mauq hadir. Soal aru ite meleng. Nih ya, lalo berabuk julu, Bang Apok. Soal lamun Irama Dopang kan, lampaq ite, ndeq lampaq nie. Mun lampaq Irama Dopang, ndeq lampaq ite, jari hadir nie kan. Oh, milen denges. Ini gua nih lapang tenang. Jenal, Suharman. Hai, Suharman. Apa kabar te, te Malaysia? Malaysia laguq daum, Suharman. 18. Belitung taoq. Belitung. Oke guys, Belitung, salam pagi Belitung, selamat pagi, selamat hangat, salam hangat. Semoga Beletung bisa terhibur untuk hari ini kita live, live ya di Gubuk Tit, di Kampung Tit. Beletung taoq. Lombok Kuliner, kangen gitaran Bang Apok uli Sepenate, saudara. Kebetulan Bang Apok nggak bisa ikut untuk hari ini karena ada kendala, katanya Abang SBTK Channel lalun berabuq Abang Apok. Aduh, bebelit alasan adeq saq berkembang subrek ne. Bukannya berbelit, bukannya berbelit. Dari kemarin saya bilang ada kendala lain atau ada kesibukan lain lah bersama Abang Apoknya. Ada kesibukan lain. Sapri Belitung, top, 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 mantap. Sapri, Beko, Kampung Klakson, ya, pas. Inilah Kampung Klakson, alias Kampung Tit. Terima kasih atas kepahamannya yang udah bilang Kampung Klakson. Oke, kita sapa teman-teman lain juga yang di luar. Tentunya bersama Bubus Lombok Channel. Lokasi Media Hot. Lokasinya, oh ya, dari tadi kita bilang lokasinya berada di Kampung Hot. Nah, Kampung Hot. Media Hot. Media Hot. Bau bergawat. Parah. Mbe taoq penari jaq. Tunggal Gali Official. Nurati Pojo tetap jalan Temu Karya. Oke, Temu Karyanya tetap jos, jos, ender jos. Lombok Gagah. Gilire hadir. Oke, salam hangat Gilire. Semoga di sana sehat-sehat selalu. Abang Edi. Edi Official. Lombok Gagah. Mariam Umar, Sumbawa hadir bosku. Salam tipaq joget Sahnun. Insya Allah akan disampaikan. Dan salam balik buat teman-teman dan saudara-saudara yang ada di Sumbawa. Halo, Rodi Wardana. Halo, sepertinya saya kenal suaranya. Oke, buat Rodi Wardana, salam kenal juga. Rodi Wardana yang dari Kampung YouTuber juga ini, sepertinya saya kenal ini, Rodi Wardana juga. Suarman, salam tipaq Pendi. Halo. Ah, aneh. Pendi, Gigi Gareng. Ah, ya, Pendi alias Gigi Gareng. Heri Gunawan, Malaysia hadir, Bos. Oke, salam, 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 salam jumpa dengan saya, Bubus Lombok. Buat teman-teman yang ada di Malaysia sana. Sapri Belitung. Sapri Belitung. Andi Saleh. Yang semangat, Bubus. Tika kru cuek, mendingan liput kecimol aja. Masa cuek anggota-anggotanya dari TK 05? Jos Gaming, Sumbawa hadir, Bos. Oke, Sumbawa, salam kompak selalu. Saudara-saudara yang ada di Sumbawa. Jaya Kusuma, salam ke Leq Habib tie. Oke, insya Allah. Jaya Kusuma, salam. Halo, Andi. Andi Salah. Opik Official, Dasan Gerung hadir. Halo, saudara. Hari request lagu, Bos. Sandat Bali no, Bos. Oke, requestnya udah di apa, Raneng? Dikunci. Requestnya udah dikunci. Ntar pas pengiringan baru kita sampaikan lagunya. Media Hot request Anak Iwo album pertama. TK 05. Dani Pazmo, salam dari Suralaga, Lombok Timur. Oke, salam balik buat saudara-saudaraku atau semeton-semeton tiang yang ada di Suralaga. Masih tetap stay tune bersama Bobos Lombok Channel. Sambil kita intip aktivitas dari Temu Karya Tunggal Kayun, kebetulan akan segera nabuh di depan kita. Mbe bebalu gimbal no, mbe bebalu gimbal no. Ayun Wijaya, Wijaya, mbe bebalu. Rahman, gempar doang, J5. Ujung Ketangga, selalu nonton. Terima kasih semeton-semeton yang ada di bagian selatan sana, telah berkesempatan hadir di sini bersama Bobos Lombok atas tampilan video-videonya Temu Karya Tunggal Kayun. Heri Gunawan, oke, makasih, Bos. Sama-sama, Bos. Sambil kita ngelihat aktivitas Temu Karya yang akan segera nabuh. Nune Desa, maraq rue leq deket bale. Indri penari no. Ndeq. Nani saat ini kita sedang berada di Kampung Tit dan di Desa Tit, Kecamatan Tit, Kabupaten Klakson. Tangkahan. Engkah, nah, bulu gimbal. Deper sorry, lemaq tesambungan malik genit laloq ndeq kawaq bulu gimbal no. Opik Official, Guru Mustamin belai, mbe taoqn baruq. Nani, te mbe taoqn baruq. Lagi pada ngerumpi, guys. Lagi pada ngegosip-gosip sini. Saat ini kita pakai video live ya. Untuk audionya dipermaklumkan karena kita pakai audio live. Opik Official. Bos, melet ke boye. Guru, oh, ini dia. Salman, Amaq Mandabila. Johor, Malaysia hadir, mbe taoq dene. Oke, kita akan kasih tahu lokasi kita berada di Gubuk Etit. Mariam. Nggak lupa bosku, salam jok, Sahnun. Sumbawa Alas hadir, oke. Ntar kalau Sahnunnya keluar, ntar kita langsung sampaikan salamnya. Masih official, syukuran. Ndeq, leq Kampung Etit, Kampung Tit. Teman-teman YouTuber lain sudah pada berdatangan. Tiang 02B, taoq main tie. Bos, Temu Karya 05. Lokasinya di Kampung Etit. Ya, di Kampung Etit, Desa Tit. Karena lokasi ini dirahasiakan, jadi kita pakai kode Tit. Kita ikuti jogetnya, guys. tentunya masih bersama kita Bobos Lombok untuk selingan lagunya, oh, untuk spasinya. Sementara sambil ngerilis lagunya dari belakang. Tentunya Temu Karya akan selalu menemani teman-teman dan kita semua di sini. Halo guys. Ini dia penampilan dari YouTuber-YouTuber lain sudah pada berdatangan. Bersama Emen Sasak, Emen Sasak Official. lain ngeteh. Oke guys, seling waktu sambil kita intip cewek-cewek cantik yang di sekitar sini. Ini sudah terdaftar di sini, guys. Tinggal kita minta nomor WA-nya aja. Oke, kita akan dilantunkan sama Karena berakhirnya penabuhan musik orkes Cilokaq Sasak pada kesempatan ini, pada waktu ini, di detik ini, berarti kita juga live-nya mungkin akan ditutup bertepatan dengan acara nabuhnya sudah selesai. Ini dia juga. Oke guys, seperti biasa, langsung saya undur diri dari live ini. Seperti biasanya ya. Kita mau tutup dulu acaranya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.